Pam, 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 pam. Despertando. Un pantalón. Vaya. Sale una foto. ¿De quién son estas patitas? La enojona Gabriela que está enojada por algo que no ha hecho. Mi cookie. Me encima. Quiere que me vista, Voy a activar mi cortina automática. ¡Ay! Me acaban de pegar el ojo. O a la gramo porque esta es violencia en vivo. Incluso se debe haber escuchado, hermano. Acaban de pegar. Ahora se apagó las luces para hacer la lámpara natural. No, oye, da esta caleta, ¿no? Así te veis súper bien, mira. Uy, este es nuestro primer capítulo en Pornhub. ¡Me acabo de tocar! ¡Me está volviendo! Pam, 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 pam. Oiga, señora, lávese las patas. Las medias patas que tiene esta loba. Ahora comenzaremos. Vamos a empezar a ponernos la camiseta primero. Probando. Primera toma. Pa'l pico, ahora para todo. Me voy a bañarse. Miren, vean mis pantuflas. Fuimos a un súper y me las compró. Así que muy linda ella. Un saludo para ti, mami, que siempre ves todos mis videos y le das like. Por favor, dale like a este también. Se ve un poco más con color. Lo lindo que es la baby. Preciosa mi vida. Tomen esta agua chiquilla para que se mantengan como ella. Ya se fue la Gabriela. Yo estoy aquí. Les voy a mostrar mi computador. Está precioso, Decir que se fue la Gaby y la vinieron a buscar ya. Ayer se quedó porque estábamos haciendo una celebración del cumpleaños de mi hermana y se pasó bastante bien. Yo no sé por qué no grabé. Fue Larry, me agilé, pero ya me había tomado como 4 vasos de ron cola y pues ya estaba medio entonadito, pero jamás ya borracho. Y yo pasé esa etapa ya de curarme. Se puede decir que aprendí a tomar, ¿cachai? Pero no es como que me estoy luciendo. Cada quien hace el agua que quiere y vive la etapa a su medida. Yo no discrimino. Esta gata que está aquí fue a hacer caca. Y cuando hizo caca, le quedaron los pelos con caca y luego se me subió. ¿Cuento? ¿Sigo contando o no? ¿Sigo contando? Ahora me tengo que bañar. Estoy desastroso. Que se supone que mañana me llega mi adaptador. Porque sí, muy mal que esta weá puede ser. Pero 2 entradas. Y con cueva una weá para meterla en los audífonos. Pedí ya el artefacto este que se conecta para que poder sacar y exportar los videos de la cámara y meterlos al compu. Así que pues estoy en eso, esperando, mañana llega. Ay, ya estoy viendo una película acá, o sea, la estaba finalizando, la estaba viendo con la Gaby. ¡Harto loca la loca! ¡Oye! No, lo inventé, hijo de puta desgraciado. Ya con garabatón no. Gato ha llegado. Me llegó mi paquete. Llegó mi fucking paquete. Ya ven que yo les dije que yo no tenía esto para pues exportar los videos al compu. Acá está. Y lo tengo. Esto quiere decir, ya me voy a empezar a poner al día con mi canal de YouTube. Que lo he tenido muy abandonado y me gustaba subir videos, así que comenzaré de nuevo para tener un año 2021 guardado de recuerdos. Así que eso. Bacán, I'm so happy. Menito, que está rica tu comida. Mira que está bonito, este lo vamos a ir a plantar, un regalo de mi abuelita, así que hermoso, me encanta los árboles. Es un limón, esto tiene olor a limón, oye, está pero espectacular el regalo, así que lo voy a plantar justo allí. Que eres tonta, pupi. Mira qué loca dice. Déjame ir a jugar, por favor. Déjame ir a jugar. Todo el rato, porque es una cabra chica. Mira, este es el registro de anoche. ¿Algunas palabras que decir, Monroe? Déjame dormir, Julio. I'm chill. Voy a bañarme ahora. Me bañé ya. Right. Mira, me salió una fucking espinilla aquí. Se me está yendo la batería. Voy a acabar, parece. Así que bueno, bye. Besarnos, que esa bordana nos da. Quedamos pegados mirándonos. Ya, bye cabrón, nos vemos. ¿Qué piensa lo